Tov, Erev Tov. Parashat Tetzaveh isei masang uvin, shiur hi adamlou ho message a hung kisei bang chan na, athin su leu hen. אני מקדש את השיעור הזה לעילוי נשמות של יפה בת שרה, אורה בת שרה, רבקה בת שרה, מחיר? מחיר בן שרה. בן חורין בן שרה. רפואה שלמה. להבדיל בין חיים ומתים, tun רפואה שלמה, dammo na lang pang. בן חורין בן שרה, רות בת שרה, יואל בן שרה, adang la koi koi ham. רבקה בת שרה, שלווה בת רבקה, בלהה בת שרה, כלב na, בן שרה. שיהיה להם רפואה שלמה. אל נא רפא נא להם. Pathen in damtheina eipe tauhen lang. I shiur hin seidoh diu jal in. Tov, tun parasha pan leu hen. Parasha katin. Tuchung parasha hi, tuchung Sabbath ni, Sabbath Zakhor jong kiti intin. Sabbath Zakhor hi Purim hung lhunna dinga hapta sunga hi chu teitei ji intin. Ale, Sabbath Zakhor a hi ipi kisim ham tile Amalek, Amalek te geldoh jingna ding na, Sabbath Zakhor ti chu geldoh jing uvin tin hi chu. Hiche Sabbath Zakhor teng le hin Deoraita hin tin, Sabbath Zakhor kiti ho na, Sabbath Hagadol kiti ho, Sabbath Shkalim kiti ho, Sabbath min nei kiti ho hi, houin, ikaina houin, Sephardi ihi ahile Sephardi a kikhop ngai intin, Ashkenazi hile Ashkenazi a kikhop teitei ngai intin. Chuti lou ahile, Arizal in ipi asei em tile, Sephardi te okai hi original ahi ati chu. Chea chu Sephardi ho, Sabbath min nei hung hi teng le, parasha ho hi, Ashkenazi houin a gangai ahile, abulhit poi ati chu. Ajeh chu ipi ham tile, atamim. Torah kiti chu atamim, atuin um hi ana, akaidan um soh kei hin tin, Pathen in Moshe Rabbeinu Torah apeh a jong chu, akaidan puma apeh ahi ati chu. Atamim, atagim ho khu na. Atagim ho puma ho apeh hin tin, chujeh a chu Rabbi Akiva in jong, atagim meimei a kona ho, halakha 100 lang ajil doh chu. 1000 lang asei doh chu halakha, Rabbi Akiva in. Ale, i parasha u, Tetzaveh toh, ahung lhung ding, tu hapta, hapta kit ahung lhung ding, Purim khu ipi akijop matna um am ti chu. Harokeach lekhabu in, Rabbi Eliezer Migarmais in, hapta sunga kut hung lhung ding toh, hapta a parasha pa hi akijop matna um teitei ji, ina tiu chu na, parasha masa lang langa ina sei ho chu. Hiche tabanga chu Purim toh, tuchung parasha Tetzaveh, ti chu. Tetzaveh chu ipi ham, command bol in tin hi chu. Seipeh in, hil in, tin tabang hi chu. Moshe Rabbeinu in Am Israel te aseipeh ding thu hi chu. Tetzaveh ti chu na. Hiche Tetzaveh pa toh Purim akijop matna ipi ham ti chu. I parasha u Tetzaveh sunga hi. Nisih le hin introduction hin bol phot leng Purim chungchang thu neo khat. Ale, nisih a hi mihem te ho hi Yetzer Hara u hin, Yetzer Hara kiti hin, von dang akhel khel jing ahi ti chu. Von akhel khel jing ahi ti chu. Avon a khat chu angai tapoi ti chu. Hitobang ma chu Yetzer Hara in jong eilhepna ji ho hi, nisih a eilhepna pau hi kibang ji lou ahi ti chu. Nisih le achom achom hi jing ahi ti chu. Yetzer Hara kiti hi, jani a pa chu ahi tapoi ti chu. Tuni na Yetzer Hara chu, jani a pa ahi talou ahi chu. Tuni a na Yetzer Hara pa chu, jing le hi kit talou ding ahi chu. Ale, mi khat pa jong hi, athi nunga hi alhagao van kakal intin. Van kakal intin hile Gan Eden a gache ahile, namin ipi ham ti ahi chu. Example a chu Mose ti ahi chu. Mose ti uva le, a list avet uva ahile, amu lou uve chu. Mose kiti um khapoi tiu. Ale, ipi kasuh ding ati chu. Hoilang kache ding ati chu. Chulai a umlou ahile, kumsuh in lang Gehinnom lang ahung gave in ti chu. Gehinnom lang a chu gavet na ahile, Gehinnom gatekeeper pa in jong amin list ho chu vet na ahile, um kit lou ahi chu. Gan Eden a jong umlou, Gehinnom a jong umlou. Tia chu, vale le ahi ta chu. Tun la hoiya ka imut ding tam ti lungkham ahi chu. Tia chu, ipi kalo ding ham ti chu. Ale khat ten jong Gan Eden a amin list koipa jong hin asei peh ta chu. Ahipoi. Hoiya pat nahung kipat ham ti chu. Kahet chen chu, Bet Cholim a pat kahung kipat ahi ti chu. Bet Cholim a pat a kahung kipat ahi ti chu. Bet Cholim a kache chu, Bet Cholim a kache jou a pat chu kahe tapoi ti chu. Jou kal kal chu kahe tapoi, chulai kahung lhun bou kahe tai ti chu. Ati hile, gatekeeper pa in ahung pi sem ta hile, Bet Cholim ho chu aphat masang a asol ji mong u ahi ti chu. Aphat masang a asol ji mong u ahi ti chu. Chua chu, amin list a umlou chu, phat hi nailou jeh chu. Chunglam a pat a, athi ding phat dungjui a chu, amin list um ding hin tin. Ama chu tuni a hi nailou ahi chu. Kum khat vel tabang, kum ni vel tabang vat nalai ahi chu. Advance val in tin le amin list chu jao pha nailou ahi chu. Chua chu nang hin zchut nanei in, nadei dei nakilhen thei e ati peh uve chu. Gan Eden a nalut nom am, Gehinnom a nache nom am, nang thu thu ahi ati peh uve chu. Chua chu aman jong kilhen nei ta chu. Ahi ipi ipi hile ve phot inge ti chu. Ale, Gan Eden a mipui le pa in jong Gan Eden sung chu vetsah ta chu. Gan Eden sung lah ho chu apui le in avetsah le ahile, tzadikim ho ngen, tzadikim ho koi koi ho chun Torah asim u. Torah ajil u mi, Masechet ho, Talmud Gemara ho asim u chu alungmong jing ahi ta chu. Ale, tun, Gehinnom kave nom kit e ti ta chu. Gehinnom lang kache suh kit uvin, Gehinnom lang kavet kit e ta chu. Gehinnom a, amipui le pa in ahung pui ta chu. Gari hoitah Mercedes ham ipi ham kahepoi. Thile gari hoitah hi ahung pui ta chu. Sakol kangtolai hoitah hi. Thupi tah hi hung pui chu. Hung pui chu lampi chu jang jel jing. Alampi lah hong chu, Nof lah numa nom thei jing e chu, scenery na. Galhung u ta. Gehinnom mun chu. Galhung u min tin alhun uva ahile, anam ajah ta chu. Ipi nam ham ajah ho chu. Adam laiya sa kigo nam ho chu ajah ta chu. Lunghel ahi chu. Kadam laiya sa kana kigo na ho. Jordan vadung panga kache uva sa kago na ho, nga kago na ho chu. Ti ta chu. Ipi le bebe le, whisky nam e, vodka nam e, hung nam e ta chu. Meikhu hung nam chu na. Abona hung nam soh kei ta lunghel ahi ta chu. Ache ahile. Meidil a um ho chun sa akigo uva, vodka toh, whisky toh, nom tah hi hinkho man u ahi ti chu. Chuphat na chu ama jong hi thanom ahi ta chu. Chuvang hi kei jong la hin ka um den nom e ti ta chu. Gehinnom a hi na. Ati ahile Gehinnom keeper pa in jong, ahithei poi ti chu. Nache tou kit ding, nahung kipatna a chu list nan vet masat penna a chu, naga che kit ding hiche a chu register na kibol ding ahi ti chu. Ta chu ama kinungle ta chu. Kinungle in tin register a kibol ahi ta chu. Register ahin bol jou a hung kumsuh a hung potdoh ahile, agari ahin pui lele pa chu na. Agari apu lele pa chu mu talou ahi chu. Amu talou in tin gari si dehduh khat, alui khat hin angai chu, akoma chun aum ahi chu. Ama gari, ama gel dan a chu, ama touna gari chu hol lele chu hoi pa chu na. Mu talou. Sot tahpi anga jou nunga hi amu lou mama phat na chu adoh ahi ta chu. Agari hoilou pa chu. Hoilai naphah ding ham ti ahile, Gehinnom kaphah ding ahi ti pi chu. Hile, injo langa i hung pui le le pa, i hung thah le le pa chu hoilang gei ta o ti chu. Ama chu hile blocker ahi bou e ti chu. Kei hi kahi le original pa kahi in, ama chu blocker mei mei ahi ti chu. Mi blocker kiti chu ahoi lai lai bou nan vetsah ding mong ahi ti chu. Ahile cha chu, chi chi uva hile, ati la chu barbecue abolna ho, asago nam ho, alhai sa bolna nam ho chu aja ahi chu. Ahile tua chu chi uva hile, lampi si de du ngen ho ahi ta chu. Ho ahile, amun anai deu deu, anai deu deu, ahile sa deu deu, sa deu deu, sa deu deu ahi ta chu. Ati la lunghel in din ta chu sa deu deu ahi ta chu. Hicha chu ipi asei ham ti le, chi hi ahi poi ti chu. Ka lhen chu chi hi ahi poi ti chu. Chi hi chu la ti chu khat pan gari tol pan. Ken akum aja ja sang sang kum ja, hitia mi kana pui le ahitai ti chu. Amun kahe mama e, ka mistake poi, ka chi khel poi ti chu. Khat pan, injo langa, jingkah langa ka vet toh kilou talou pi a ti chu. Jingkah la nan vetsah pa chun blocker pa ahi in, blocker pa chun ahoina lai lai bou nan vetsah ahi ti chu. Hitobang ma a chu i hinkho jong hi, yetzer hara ho hin, thil phalou lam ho hi abol nom ahi chu. Thil phalou kiti ho hi nom ahi chu. I jot na hile nom a nom ahi chu. Na, jang jel jing. Scenery hoi a hoi thei jing ahi chu. Ahivanga chu chu tah tah hung hi teng le, sa deu deu, sa deu deu, sa deu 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 ti chu. Chu chu yetzer hara ahi chu. Yetzer hara in eilhep dan ho. Ama hin bailam cha khen a eilhep jiu ahi chu. Blocker pa bang bang a chu na. Ahoi lai lai leiset a hi, ahoi lai lai. Ahoi bang bang a hi eivetsah, eivetsah uva. Atah tah hung lut teng leu, abon a hung kilang ding ahi chu, deh duh ding ahi chu. Chu chu ahile, hitobang ma kit khat na chu, yetzer hara kiti hi. Avraham zaken bayamim ba ti chu. Avraham chu ahinkho lhung kei in phat khat jing jong a miss poi ti chu. Leiset a hi kum 71, kum 75, kum 80 dam dinga leiset a hung pen u na. Kum 70 sunga chu pungkal ijat um am? 8 million thousand hi maithei chu. Apungkal sa na. Kum 70 sung, kum 80 sunga chu. Hiche sunga chu pungkal khat cha jing jong miss lou dinga na hung pen ahi a. Eihon pungkal asang, asang sim jou lou i miss gam tau chu. Hiche ho jouse chu iti tikkun na bol ding ham ti chu. Injo le in sei diu ahi chu, ho tikkun ding chu. Ahile, hitobang ma a chu. Mi khat pa jong hin, lengpa chanu hi, tui in alhoh ahi chu. Tui in alhoh chu, chapang neocha khat na, naosen. Maon kaina lai ho. Hiche chu, tui in alhoh chu, lou lhou pasal khat hin, ana mu ahi chu. Ana mu in tin, ana huhdoh. Ana huhdoh ahile, akisem dan ho, amel ho chu vet na ahile, hiche vang hi lengpa chanu hinte, ti chu aginmo ahi chu. Ahile, ana khol, ana khol ahile, lengpa chanu in jong, lengpa in jong, achanu amu jou lou ahi chu. Apa le sunga chu, lengpi in sunga chu na, lengpa in sunga chu. In mun sunga chu, kipel mut mut jing u. Chapang ahi jeh a koiman avadoh lam het lou ahi chu. Ahol le, ahol le jing u ta. Lengpa toh lengnu jong hi kap hon ahi ta chu. Chanu it val hon in tin. Ahile hiche kah lah hi gate hung kikiu ahi chu. Hiche lou bol pan lengpa chanu ana mu chu na, ana pom in tin athah dinga hung ahi chu. Hung ahile gate akiu ahile gate keeper pa in jong, jing le hung jing tan, tuni lengpa abui in, achanu aman jeh in, ati chu. Ahipoi, ahipoi. Lengpa chanu chu ken kan pui e ti chu, kan pui e ti chu. Ahile kot ahon pi in tin. Alut ta, lengpa koma kapeh ta achanu chu. Lengpa hung kipah behseh in tin. Na dei dei sei in ti chu. Kabolpeh ding, kapeh ding nahi ti chu. Khat pan ipi asei em. Imacha kadei poi ti chu lengpa. Nachanu huhdoh thei a ka um jong hi kakipah sel e ti chu. Hiche kalval chu imadang kadei poi ti chu. Lengpa chanu huhdoh thei khat kahi jong chu kakithangatpi e ti chu. Hiche kalval chu imacha dang kadei be poi ti. Ahile lengpa in jong, he, hitobang chu hithei lou ding. Lengpa chanu khat huhdoh a chu Akeu a, akhut keu a kilungle lou ding ahi ati chu lengpa in. Hichu keima rule ahi ati chu. Keima dinga thilpha bol mi kiti chu khutguh keu a kanungsol ngai lou ahi ati chu. Ale, hiche jeh a chu Tuesday ni le nahung ding. Kanei kagou inpi, na, ka storeroom ti taute. Kanei kagou inpi a hi nahung ding. Hiche ni le chun gatekeeper pa in jingkah pung 9 le ahung hon ding. Ahon hon le nalut ding. Nalut ding in tin minute 5 sunga. Minute 5 sunga chu nadei dei nalah ding. Nakilah lah chu nanga hi jeng ding. Minute 5 sunga. Ale Tuesday ni hung lhun dinga hi aman jong side pocket tamo hon a. Sakhao. Pocket tam thei chan a hiche ta chu. Pocket atam thei chan toh bag na, atam thei chan a hi kichoi ta. Ati ahile gatekeeper pa hin avet na ahile lungkham ahi ta chu. Akigot dan chu na. A inko uva hung vai chu. A inko uva ajite, achate, atute ho chun polanga bag toh nga kit ding. Ama minute 5 sunga chu alu lu ding, alu dim dim chu ahin thahdoh ding, bag ong la kit ding ta chu alu lu kit ding ahi chu. Chuti dinga chu hung kigong uve chu. Tile gatekeeper pa hi lungkham ahi ta chu. Hichepi hi minute 5 sunga hi lengpa nei le gou jouse achomchai diu bou hi o ti ahi chu. Hijeh a hi thil khat bol ding ahi ati chu. Lengpa koma aseipeh ahi ta chu. Lengpa hitia hi nami hinsol pa hi, minute 5 sunga hitia hi abol a hi, achomchai kei ding ahi. Hijeh chun permit neipe in lang thil khat neibolsah in, ken idea khat kanei nai ti ahi chu. Hinge bol in ti ahi chu. Ale akhul ahi ta chu, gatekeeper pa in jong. Gatekeeper pa jong chun, ipi ham. Hiche minute 5 sunga thil luh ding pa chu a favorite jouse hi akhul ahi ta chu. Ipi ham favorite na, ipi la ngainom am. Ipi ana du am. Na. Ipi itobang bang thanom mi hi ham. Ti chu akhul ahi ta chu. Khul khul a le ahin khuldoh in tin. Hichea chu khat pa jong pung 9 hung gin gin a hi gatekeeper pan ahung hon ahi ta chu. Ahon ahile khat pa jong ga lut na ahile banner lentah hung kitai e ti chu. Jangngam, lengpa chanu huhdoh pa tin lentah in kijih e ti chu. Thupi tah kijih na, welcome kahin bol uve. Nang banga mi loupi, ti hon kijih e ti chu. Ti chu hung kihong kit tai ti chu. Parda chu, ahung kihon ahile, ipi ti tam ti ahile, leiset chunga ala ngainom pen. Ala ngainom pen pen chu, ipi ham, music bol mong mong te live mong mong a asa ding, akoupi e ti chu, a singer pa mong mong na. A singer pa mong mong toh, a musician te mong mong hi, ana ding kit tauve ti chu. Ana ding kit uvin tin, ale guitar ahin sai ta chu. Guitar ahin sai, lhim jeng ahi ta chu. Ala ngainom pen hi jeh a chu. Ahin ngai, ahin ngai ahile, la ahin sa kit u ta. Guitar lead ho, music ho jong kipan ahile, kilhim, kilhim, kilhim ahi ta chu, kilhim, kilhim ahile, angai, angai ahile. Hung kigeldoh phun ahi chu. Kei hi la ngai dinga hung kahi poi, nei le gou chom dinga hung kahi ti ahi chu. Minute 5 sunga chu, minute 2 chi man ahi ta chu, la ngai sunga chu. Music ngai sunga chu. Minute 3 bou nei ta tin ahi chu. Ale minute 3 sunga chu chom ding tin tin indan sung, room sung khat alut got kit na ahile, room sunga chu ipi na um tam ti ahile, a singer pa na um tai ti chu. Lasa them pa chu na. Singer pa chu na um kit. Singer pan la ahin pan tai ti chu. Inja chu music seh seh in ala hi ta chu, ala ahin pan ahi ta chu. Ala ahin pat le lhim kit ahi ta chu, ajui kit ahi ta chu. Ajui, ajui kit ta. Ala ajui kit na ahile, minute 1 chi man kit ta. Minute 3 bei ta tin ahi chu. Minute 2 bou nei kit ta. Tun vang hung kigeldoh kit in tin, kei hi la ngai dinga hung kahi poi kiti kit. Kipan thah kit nei chu, kipat thah kit na ahile, aka bol got chet, nei le gou ho ka achom got chet kit na ahile, ahin khol, ahin khol kit nei chu, hoiche pen hoi ding o ti akhol khol kah a chu, ipi ti tam ti ahile, leiset chunga aneh thei du pen na. Aneh le chah du pen pen ho hi ana um e ti chu, room khat a chu ga lut na ahile, room a chun ana welcome uve ti chu, chef ho toh, ipi pi ho toh, ana ding uve. Khu lah lah khun na. As jong lham e. Am kan til nei e, pipi e. Ngari e, bethu e. As jat jat chu dim jing e ta chu. Sa chu ama jong ki-im thei kit talou e chu. Ne kit ta, ne kit nei ta chu. Ne, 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 ne kit na hile, minute 2 jong chu kichai kit nei ta chu. Second 5 seh seh um ta. Pumpi a pocket na dim pa chu. Second 5 seh seh nei ta. Second 5 sunga imacha ka ludoh man lou ding ati in tin. Khi a kisem. Abona hi diamond na. Diamond ngen, diamond ngen hin tin. Hiche seh seh hile jong leng hun bep seh ve te. Hun nan te te chu. Anei go pumpi a hup tha ding te chu, million, million man ding e chu, khat seh seh a jong chu na, tua chu khi pumpi a chu kirau e chu, diamond. Chu chu la got le, a second 5 chu kichai man e chu. La man lou. La man lou chet in tin, gatekeeper pa in, "Hello, Thangjangam, na phat kichai ta, na het nam?" ti a khut hung tuh pe ding chu. Khut hung tuh pi chu. "He, huai tung, huai tung, ima chong kila doh man nai lou," ati chu. "Ka se doh, ka no doh, ka pe doh tho ding nahi ham, lou le nang na chang na kichi doh ding ham," ati pi chu, gatekeeper pa in. Chuphat chu hung potdoh in, a keu the hung potdoh e ti chu, imacha la doh man lou in. Hitobang ma chu leiset a hi hung uva hile mihem te jong. Hiche haran ei lhep diu. Na, thanopna jat jat i nei diu. Messi umchan i tho nom diu toh. Ronaldo ball hoi dan i tho nom diu toh. A jat jat, hinkho jat jat man nom dan hi hung kilang jiji ahi ti chu. Phat suhmang na teitei ding ahi, hiche hara hung ji in tin. Favorite nei ding toh, fan nei ding toh, na. Koi koi film star ho ngai loi, film star ngaisang loi, hung kidimset ji chu. Hiche jouse chu wasting time hung hi soh kei ji chu. Tua i sei pa banga chu na. Chuchu hin ti imacha ladoh man lou a na kinungle ding ahi ti chu. Na chuti ahile. Imacha i ladoh man lou diu ahi chu. Ipi ham na phat nei jouse chu, chu ho khel chun, chu ho khel, hiche vang, hiche sang chun tua khat pa jong chun la angai nom pen, angkilha jing vang chun ngaida hen lang, nei le gou chu chom hen lang hile na. Atung pa hi ding ahi chu. La ho chu ngai thei kit ahi chu. Hilou a. La ho chu ngai thei kit ahi chu, kit kit jong le, hapta kit kit jong le, sum anei teng le chu angai thei kit ahi ta chu. Tua chu ipi ham ti leiset a hung u chu, leiset thu a i kipe, i kipe, i kipe, i kipe uva ahile, phat ong kinei lou, Torah simna ding phat kinei lou ahi chu. Torah simna ding phat, Torah simna dinga na hung kipe hi a, nangin Torah tuh lou a, Torah joh kichom lou a, la ho joh chu na hung kinungpe ahi ti chu. Chea chu imacha kichom man ji lou ahi ti chu. Tov. Tun, i parasha u toh Purim kimatna sei leu hen. Talmud Masechet Megillah a chu. Bigdei Kohen, tuchung parasha uva hi Kohen von chungchang thu kisei chu. Kohen von chungchang thu kisei intin, ale hiche Kohen von chungchang thu kisei toh Purim akijopmatna ipi ham, ti chu. Ipi ham kijopmatna iti ahile, Ahasuerus in Kohen Gadol hiche ni 180 na. Ni 180 party abol sunga chu nehkhom abol sunga chu nisih le hin mi thupi jat jat akou, akou a. Ni sagi chu special tah a abol chu na le. Ni sagi chu Susan khopi a abol a. Hiche ni sagi sunga chu Juda te jong a invite ta chu. Hiche ni sagi sunga chu temple sunga khon kimang ho na. Temple sunga Beit Hamikdash um lai a, Beit Hamikdash din lai a, thil akimang jouse kong hihen lang, khutsopna hihen lang, kiddush manna ding khon hihen lang na. Hiche jouse chu Nebuchadnezzar in ana kilah intin. Nebuchadnezzar a kona chu Ahasuerus in kilah son ahi chu. Akilah sonna a chu Bigdei Kohen, Kohen Gadol pa von. Kohen Gadol pa von jong akilah tha ahi chu. Hiche chu ni sagi party abol sung chun Ahasuerus in an ki-ah e ti chu. Megillah a jong kijih ve ta. Hiche an ki-ah intin. Chukit jongle Ipi jeh a ham? Tuchung i parasha uva Aharon themgao in Kohen, Bigdei Kohen a chu ipi dinga ham, letifarto ti chu. Akijep hoina ding le, aloupina ding le, alutna ding na. Hiche na dinga chu a ahi ti chu. Simple tah in, kamis meimei ka in lang korban kabol chu kilom lou ahi chu. Na, von thupi tah in kivon ahile, kilom dom ahi chu, avet jong vet nalai chu. Gun ahi chu. Hichun agunna dingin ati chu, letifarto na. Agunna dingin kivon inte chu. Hitobang ma a chu Ahasuerus in jong ni sagi sung nehkhom abol sunga chu akiloupi sahna ding a le, aloupina ding, kaloupi mong mong e akitina ding mong mong ding dei jeh a chu Kohen Gadol von chu kivon ahi ti chu. Chukit jongle, Sefer Yafei Anav kiti chun, ipi ti asei em tile, Vashti lengnu in jong kivon e ti chu. Kohen Gadol von chu. Ajeh chu hana kivon hon ahi chu. Kohen Gadol von chu ijat lom lom ana sem diu ham vang chu kahet hih a na. Sefer Yafei Anav in asei dan a chu Vashti lengnu in jong akivon e ti chu. Ahasuerus in jong kivon, Vashti in jong kivon ahi ti chu. Ale tu chu. Tua isei u chu, hiche teni kikah a chu, Aharon tuchung parasha in jong, Aharon chu, hiche themgao von a hung kivon chu, na, korban ana bol ding teng le, pumgo thiltuh ho ana bol ding teng le, hiche a chu hung kivon ding, ipi a kivon ding ham, letifarto. Aloupina ding le, agunna ding. Ahasuerus in jong Purim a chu ipi jeh a Kohen Gadol von chu avon ham tile, ahoina ding le agunna ding a kivon ahi ti chu. Veta, Megillah sunga kijih veta. Letifarto ati chu. Ale, ma kasur ti chu. Hiche chu Purim toh, tuchung parasha ipi ham kikasurna, Baal Haturim in. Baal Haturim in Tanakh sung mong mong a hi Torah bou hilou, Tanakh na. Torah, Nevi'im, Ketuvim ho na le. Tanakh sung mong mong a hi thumvei Nishma akisei e ti chu. Nishma thucheng aum e ti chu. Nishma khatveina a chu hoiya kisei am? Nahet khah uvam? Naaseh venishma. Na, Torah ikisan pet uva chu, Am Israel te, Naaseh venishma ti chu, Nishma. Khat hita. Anina a chu, tuchung i parasha u. Tuchung i parasha u 28:35 na a chu. 28:35 na a chu, Venishma kolo bevo el hakodesh. Venishma, ngai in, ti chu na. Ka ngai di, tin tabang ahi chu. Tuchung parasha u Nishma kija. Aban kit a thumna a chu hoiya kija am tile, Megillat Esther bung 1, chang 20 na a. Venishma pitgam hamelech. Nishma ti kit ahi chu. Hiche ho jouse chu ipi ham? I parasha u toh Purim kisaina iti ahile, Nishma kisaina ho jouse chu vele chun Torah toh jong kisai. Akhatna a Torah alahna pa hi a. Anina a tuchung i parasha u a Nishma kisaina, anina pa hi a. Athumna a hoilai ham? Megillat Esther a hi ahi chu. Ale Bnei Issachar in. Bnei Issachar in Sefer Yetzirah mangcha a thu asei in tin. Sefer Yetzirah chu Kabbalist bang khat loi Rabbi Aryeh Kaplan hin jih hi a. Ahivanga Rabbi Aryeh Kaplan in asei dan a khu introduction abolna a khu hiche lekhabu hi Avraham Avinu hin jih ahi ti chu. Sefer Yetzirah na. Sefer Yetzirah khu source na neilou le sim jong le chun hethem hih ve ta chun. Kabbalah a lut behseh in tin. Hiche a chu Bnei Issachar in Sefer Yetzirah mangcha a thu asei in tin. Juda te lha jouse hin. Lha jouse hin mihem i tahsa u chunga hi vetsah anei soh kei ahi ti chu. Panmun anei soh kei uve ti chu. Tammuz. Tammuz lha chu, Tammuz toh Av hoi jo masa am? Tammuz masa chu na le. Tammuz lha chu ipi toh tekah am tile, i mit u toh tekah ahi chu. Av lha chu ipi toh tekah am tile, i kam u toh tekah ahi chu. Ipi jeh ham tile, Tammuz lha a chu gamvelhi a che hon amit a gavet u te ahi. Na, agam chu avet, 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 avet uva, Tammuz lha sung sese a chu avet, avet, avet uva, Av lha ahung kinungle uva, 9 Av nia, ipi kiti ta, Mishkan, aumna mun u chu, lhaleh gam a na. Aponbuh sahna mun u hung lhung u, Israel te kom hung le lhun u. Hung le lhun uvin tin, Av, 9 Av ni a chu, Tammuz lha sunga amu jouse u chu, 9 Av ni a seidoh u. Mit a gamu jouse, Tammuz lha a mit a gamu jouse u chu, Av lha hung lhun ahile, Av lha 9 Av ni a chu, gam Israel, Israel gam seisetna a, kam akeh nikho chu, 9 Av ni hung hi chu. Chea chu Tammuz chu mit toh tekah a, Av chu kam toh tekah ahi chu. Ahile hitobang ma a chu, Chodesh Adar la. Adar lha chu ipi kiti am, hoilai toh tekah am, itahsa chunga hoilai toh tekah am tile, Chotem ti chu. Chu hi, Av na. Inah u. Inah u hi ijat ham? Ijat kiti am nahku hi? Nahku. Nahku ni nei u chu la. Nahku ni hin tin, ahile, Chodesh Adar toh nahku ni chu ipi kiseimatna um ham iti ahile, hiche Chodesh Adar sung sese a, na, Adar lha sunga ipi um am? Purim. Purim a chu koi ham a hero? A hero kati chu. A bad pa hi, a gunda pa hilou. Bad hero pa. Mordecai. A heroine nu la. Esther. Amani chu ipi ti kisei am tile Mordecai min chu hoiya pat a hung kila ham iti ahile Mordor ti chu. Shemot bung 3, chang 23na chu. Ve'ata kach lecha beshamim rosh Mordor ti chu. Pumgo thiltu ho la, gimnamtui jong kituh ji ho la na le. Hiche gimnamtui min chu ipi kiti am tile Mordor kiti chu. Hiche Mordor a pat a chu Mordechai ati chu. Masechet Talmud in. Mordechai a kona chu hung kiladoh a, Mordecai min hung kiladoh ahi ati chu. Mordecai min chu a source chu Mordor ahi chu. Chuti ahile Shemot bung 3, chang 23na a chu na. Sei ve ta Mordor, ve'ata kach lecha beshamim rosh Mordor ti chu. Hiche Mordor chu hin la in lang, hin tu uvin ti chu, gimnamtui dingin. Hiche a kona chu Mordor hung kila in ti, Mordor chu ipi ham tile gimnamtui tina ahi chu. Thil a namtui chu ipi a na ja ham, na bil a na ja ham, na mit a na ja ham? Na a kija ahi chu. Na, ahile Purim a i heroine nu chu, Esther chu na. Esther chu a Ivrit a min ipi ham? Hadassah. Hadassah, chulai a houin a Motzei Shabbat teng le chapang ten an hop ji hoi ipi kiti am? Hadass kiti chu. Hadassah chu ipi a pat a hung kiladoh ham? Hadassah, Hadassah a pat a hung kiladoh mama ahi chu. Hadass chu hi pao ipi ham? Ipi nahoi khu na. Lulav a kimang kivei pen khu nahoi khu. Hiche khu Hadass kiti in tin. Hiche Hadass a pat a chu Purim a heroine nu. Geula in kai naipi nu, amanu Esther chu a Ivrit a Hadassah kiti chu. Esther chu nahet tau chu na le, masa chu sei tau chu. Ahile, hiche teni chu. Amani Purim a i hero teni u chu, ani ni hon a besamim hi hon ahi chu. Namtui toh kiseimat gelgel hi hon ahi chu. Chijeh a Chodesh Adar chu nah toh kitekah ahi chu. Ipi jeh ham Chodesh Adar a heroine teni chu gimnamtui toh kitekah jeh a. Ahile tun, Zera Shimshon in, Zera Shimshon lekhabu khu na jah kha uva ahile, na mu kha uva ahile na kichoh leu chun. Zera Shimshon kiti ve ta. Zera Shimshon khu Rabbi Shimshon Nachmani hin jih hin tin. Rabbi Nachmani in ipi asei em ti ahile, ka lekhabu jih hi koitobang asim na um uva ahile ti chu. A meaning hi hi jong le chun. A koitobang asim na um uva ahile, a promise chu guarantee pe chu. Koitobang asim na um uva ahile, ahinkhoa gentheina, hahsatna, paomo lou a nao nei thei lou ho hi jong le, nao nei thei lou ho, ima jouse naobu kihon na hen lang, damthei na hen lang, hahsatna jouse hi suhbei ahi ti chu. Zera Shimshon lekhabu chu na. Lekhabu store a na che teng le hol kitan hol leu chun. Imelchih tang, Zera Shimshon. Zera Shimshon lekhabu a chu ipi ti asei ham ti ahile, ipi ati ahile, Purim a chu ipi ham neh thei kineh khu. Purim a neh thei kineh khu ipi kiti ham i vet na? Oznei Haman. Ipi jeh a Oznei Haman khel khel ham ti chu. Hilou. Ipi jeh a Haman bil khel khel ham, ipi jeh a akam hilou ham, ipi jeh a anah hilou ham. Adar lha chu nah toh tekah tah hile Haman a jong chu nah hi ngal ngal le na. Haman nah kiti hen lang. Hilou. Ipi jeh a Oznei khel khel ati ham ti ahile. Ipi jeh ham ti ahile Mordecai in Ahasuerus in ni sagi party abol sung, neh khom abol sunga hi Mordecai in Israel te hi agih chu. Chi hih uvin, asur ahi ti chu. Gentile te party bolna, participate nabol mei mei jong asur ahi ti chu. Imacha ga ne ding hi hi jong le chun. Asur ahi chu. Hiche a kona Rabbi ten halakha jil doh uvin tin, Gentile te kichenna, na sopi nge nge hen lang, na chapa nge nge hen lang, hinla Gentile dan a kichen nge nge le, na jao lou ding. Asur ahi chu. Ahol a na ga lut mei mei jong phal lou ahi chu. Hijeh a chu Mordecai in jong agih ahi chu Israel te, Israel chate ho chu na. Chi hih uvin, ga jao hih uvin ti chu. Khat te ho loi in, Mordecai nang kikharadi sah lou o, ati uve chu. Politics a lut jiji ngai hi chu, ati uve chu. Nang imacha politics helou hi, ana kithip be o, ati uve chu. Nei sida hung kikum jiji ngai e, ati uve chu. Min Rosh Ha'ir pan eikou a, iga che lou uva ahile nopmo sah ding sula, ati uve chu. Haosapun eikou uva, iche lou uva ahile, hiche Juda te mong mong hi akichomsah uve, iti diu sula, ati uve chu. Na, langkhat a chu mihem gel dinga chu adih e nati mai thei chu. Dihlou hile chu. Hijeh a chu Mordecai in ipi asei em ti ahile, chomkhat chu nikhat tou chu nopmo sa na ve tai jongle kit kit ding le eingaidam thotho diu ahi ti chu. Hiche tobang ho chu, nache lou diu tia che teitei u chu. Gache teitei uva ahile, Mordecai thusei palkeh bep se, palkeh bou hilouvin, tua isei bang uva chu, Mordecai, Ahasuerus in temple sunga khon ho nasan in amang e tiu chu nale. Temple sunga Kohen Gadol pa in theithui adopna ho chu. Hiche khon ho a chu ju adon ahi ti chu. Hiche ho chu agamu chu. Am Israel te, Israel te ngei ngei in jong, hiche khon ho a chu agadon u ahi ti chu. Hiche a hi Kohen ten nadon don jing u, keihon kavet tho tho jing u, ti uve ti chu. Tuiten gadon kit uve ti chu. Hiche jeh tah tah jeh a chu Pathen in Adar lha hi Esther Panim ti chu, Esther Panai ti chu. Amai kihei mangsan ahi chu. Amai kihei mangsan u na. Hiche ho jeh a chu. Hiche ho tobang in kabol jeh a chu. Ahi ding dol tah chu ipu nat diu dol ahi chu. Amun a chu na, ipi tile ka temple uva thil kimang jeh te, nuisat tah a kimang hitam te, punat diu dol ahi chu. Koi punat mala hiche a hi na Kohen pan nadon ji. Tui tave, ti chu. Hiche ho jeh a chu Pathen lunghang ahi ti chu. Ale, ipi jeh a, Oznei Haman khel khel ham ti ahile, tua isei bang uva chu, Mordecai thusei mong mong chu angainom lou chu. Themgao hi ijat inei uvam. Bible sunga. Themgao jat mong mong. 48 na. 48 themgao um ahi chu. Israel ten themgao 48 inei lah uva. Am Israel ten khatcha thu man kha lou. Ale Haman in, Haman Israel te tha chimit ding ahin gotna ahile, Haman thusei jal a chu ipi ti hung tam ti ahile, Haman thulhuh jeh a chu Israel te in jong ana ngol lou uve ti chu nale. Hiam, Tanit Esther khu. Tanit Esther chu Haman in eitha got jeh uva ngol ahi chu, kingol ahi chu. Chuti ahile Haman joh kikicha ahi chu. Veleu chun. Mordecai thusei ngai lou in tin Haman thusei joh ngai ahi ti chu. Chua chun Oznei Haman kiti chu Gentile te bil najah sangin Juda te bil jan tijilna dinga Oznei Haman kine ahi ti chu. Hiche chu alim hoi mana kine hilou chu. Chua chu Gentile ten itobang thuchih sei jongle, amaho thuchih nangai sanga Juda, na Juda chankhompi thu nangai chu phachom joi ti chu. Hiche jilsahna ding le hiche I remind bolna dinga chu Oznei Haman kine chu. Ale tun, ipi ati ahile, langkhat kitna chu, bil khel khel ham iti ahile, Parashat Mishpatim a isei bang uva chu na. Nahalat Hasadeh lekhabu in, ipi jeh a, su a kijuh pa chu. Su a kijuh pa chu, kum 60 jou le kilhatdoh ding na. Jou teng le aum den nom teitei hile apupa in Beit Din a apui a, abil avupi ding tiu chu na le. Abil chu hoilang bil ham avupi ding tiu chu. Ipi da jet lou. Veilam tiu lou. Veilam itiu hilou. Parashat Mishpatim a chu. Ipi jeh a jet lam, ipi jeh a veilam ham iti ahile Pathen in thu asei a chu. Pathen in thu asei a chu, ajet lam a pot ahi ti chu. Na, Pathen in thu asei a jet lam a pot ahile, kei dinga kajet lam nangho dinga nahoi lang u ham. Naveilam u chu. Na le, ken tia thu kasei le kajet lam a pot ahile, nabil u hoilang a lut masa am. Veilam a lut masa lou dia. Jet lam a thu kasei a, hile. Chuchu naveilam u chu na le lang chu. Chuna chu naveilam u hi a, jet lang a thu kasei a, kajet lam a thu kasei a hile, naveilam uva lut masa ahi chu. Lut masa in hiche a chu Torah kipe a chu, hoilang a ina jao ham tile, iveilam uva ina jao ahi ti chu. Chua chu veilam pa kivupi ahi chu. Ale, Esther lengnu in Ahasuerus koma ache dinga hi, Mordecai koma hi, ven, nangho Israel chate hon jong an ngol uvin lang, hung tiuvin tia, ni thum ana ngol u chu na le, amaho khanga chu. Ni thum ana ngol uvin tin, hiche sunga chu, al ma ze, ma ze, al ma ze ti chu. Ipi jeh a Haman in hitabang thu hi alhuh thei ham. Na. Ale, hiche chu alhuh pa chu ipi jeh ham, tina ahi chu. Ma ze, al ma ze, ti chu. Ma ze chu ipi ham, ma ze chu ipi ham, tina ahi a. Ipi jeh ham, tina ahi a. Hiche jeh pa chu ipi jeh ham. Ti chu kholdoh got ahi ti chu Esther lengnu in. Haman in hitabang thu chu ipi tia le alhuh thei ham. Na. Ipi jeh a alhuh ham masapen a. Ipi jeh a alhuh ham. Ban kit le ipi jeh a alhuh ham hung hi chu. Hiche ho jouse chu ipi jeh ham in tia ahile Baal Haturim in Shisha mishemotam al ha'even, tuchung i parasha uva. Baal Haturim in, Shisha mishemotam al ha'even ha'echad, Israel nam 10 le nam ni um na. Nam 10 le nam ni chu ni a nahop khen le ijat jat ham. 12 chu ni a nahop khen le ijat ham. Six na. Gup. Shisha mishemotam al ha'even ha'echad, ve'et shemot hashisha hanotarim al ha'even hashenit, ketoldotam. Min gup ho, nam 10 le nam ni lah a, min gup ho chu, hiche, alim nan vetsah uvinge. Hiche Kohen Gadol pa von chu na. Kohen Gadol pa von hin tin veleu chun. Chuta hoi dom khat. Toda. Hiche Kohen Gadol pa von chu, hiche veleu chun. Chulai a, chute ni hi na, sungte ni hi na. Hiche sungte ni hi, hiche sungte ni lai khat langa hi Even. Shisha shemotam al ha'even ha'echad. Sung ni hi a, sung khat na chu min gup na jih diu, asung ni na min gup mama na jih diu ti chu. Hiche min gup le min gup a kikhen pa chu ipi avetsah ham ti chu. Shema, injo langa bul lama isei tau chu na, Tanakh sunga Shema thum vei kijai tiu chu. Shema, tu chunga hi, Shisha Shemot tam lah a chu, ipi jeh a Shisha, Shesh, Shesh a kikhen ham iti ahile, word gup, thucheng gup, kiseina mun chu hoilai ham tile, Shema Israel, Hashem Eloheinu, Hashem Echad. Na, gup hi chu, thucheng gup na. Ale, abana pa ipi ham. Baruch, Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Vaed. Gup hi kit ahi chu. Hiche gup ho chu, gup langkhat, gup langkhat hi ahi chu. Na le, Shema Israel jong gup, Baruch Shem Kevod Malchuto jong gup hi ahi chu. Gup gup hi ahi chu. Ipi jeh a gup gup ho chu Israel te min toh ahin tekah ham ti chu. Sung langkhat a chu Israel min 12 lah a gup najih diu, min 12 lah a gup mama najih diu na. Hiche chu koi koi ham tile, Gad, Asher, Issachar iti ho chu Yehuda, Reuven, Simon, Levi, Dan, Naphtali, na. Hiche ho jouse chu ipi jeh a sung teni a chu gup gup a kilheh khen ham tile, Shema Israel teni toh tekah jeh. Shema Israel toh Baruch Shem Kevod Malchuto in, word gup gup, thucheng gup gup anei jeh a. Chuti ahile, nam 12 ho toh hiche, Keret Shema gup gup ho chu ipi a kijopmatna um kit ham, iti ahile, Keret Shema chu koi hin pat ham. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shehakol na'aseh bimromav. Yaakov in patdoh chu na le. Ale nam 12 ho chu hoiya pat hung kipan hi uvam. Yaakov a pat hi chu. Yosef toh Yaakov, Yosef toh akimuto a chu na. Yosef toh akimuto a chu Yosef in apa koi a kap ahi chu. Yaakov kap lou ahi chu. Ipi jeh a kap lou ham tile, chupet tah chu Keret Shema asei bui ahi ti chu. Keret Shema asei pet tah ahi ti chu. Chujeh a chu kap lou ahi ti. Alangkhat kit na, Keret Shema jong Yaakov in patdoh hita. Na, nam 12 te in akhonung a, Yaakov ahung dammo nung a ahin sei kit u na. Nam 12 te in Shema ahin sei uva ahile, Yaakov in ipi ajop am. Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Vaed ajop chu na le. Ti chu, ani ni a chu Yaakov phudoh gelgel ahi chu. Chu kit hitobang ma a chu. Ipi jeh ham iti ahile, Yaakov in asei a chu, aginga asei ahi ti chu. Asei in tin Moshe Rabbeinu in aginga asei lou ahi chu. Silent a asei ahi chu. Na, ipi jeh ham ti ahile, Messiah hung ding hi, nasei uva aval ahile, naseidoh ahile, Am Israel te hi ling lou diu ahi ti chu. Tun kathi phat ding kihet leng na. Kum 80 a kathi ding hile, kum 80 chet a kathi ding, masang a kathi mong mong lou ding kihet leng. Hiche masang sese a chu kum 79 chan gei a chu kadei dei kabol ding. Hilou a. Kadei dei kabol, kabol, kabol in chonsetna tin chan kabol ding. Kathi ding kon kum khat a chu. Kum khat sunga chu kathi masanga ipi kisei o Pirkei Avot a na. Athi masanga tshuva khat vei bep bol chu phachu me kiti chu. Hitobang ma chu, tshuva kum khat sung chu tshuva hoitin bol leng, van gam kalut mama ding ahi chu. Chujeh a chu Baruch Shem Kevod Malchuto chu ginglou a Moshe Rabbeinu in asei in tin, Yaakov Avinu in ginga asei in tin, hiche chu ajana dinga eiho in, Moshe Rabbeinu in seilou ding ti kaslicha kati na. Moshe Rabbeinu in sei mong mong lou ding ti chu Baruch Shem Kevod Malchuto na. Seidoh mong mong lou ding. Ajeh chu Baruch Shem Kevod Malchuto tia nasei teng le khun vantil ten ahe ji uve ti chu. Vantil ten ahet teng le vantil te hi thangthip ji uve ti chu. Paolou pi val hi chu chu. Chujeh a chu Baruch Shem Kevod Malchuto khu, Aivit a nasei ahile vantil ten ahet, Aramaic pao a nasei le hetlou. Aramaic pao a kisei chu hoilai mun khu ham het nalai uvem. Kadisha isei u khu na. Kadisha Itgadal V'Yitkadesh Shemei Rabba antia, idom asao tah a idom butna pa khu. Shemei Rabba Mevorak Le'olam U'La'almei Almaya khu na. Hiche khu Baruch Shem Kevod iseina hi chu. Moshe Rabbeinu in seilou ding tia, Yaakov Avinu in asei ahile, ani ni a jana kipe a, Moshe jana jal a aginglou a kisei a. Yaakov jana jal a kisei. Na, aginglou a. Sei chu kisei a, vang aginglou a. Ani, Yom Kippur ni a chu le chun vantil level kipha ahi chu. Hiche Baruch Shem Kevod Malchuto khu seina dinga khu vantil level na phah ngai e ti chu, mihem nahina pa na dalhah ngai e ti chu. Chuti lou le vantil ten effect nan bol khum thei chu. Yom Kippur nia chu an kingol. Na, level kikal e chu, vantil hina jouse kiphah e chu. Vantil ten an aneh lou, nupa umkhom lou, na, e athah lou, jun athah lou, tui adon lou. Yom Kippur nia kikhuti ma hi chu. Sun nilhum kei a Pathen koma kitao a, ajan nia an ha neh te chun le than ave tao chun kholou pi chu. Ale, jun na ha thah val a hile, Yom Kippur nia jun na ha thah val na luchang la ding e chu. Kikhet le chun na sunga tui um ding kikhet le chun. Jun e tui kidon lou, an kine lou, na, vantil level kiphah e ti chu. Chia, ginga kisei thei chu. Ale, tua chu, Kiryat Shema gup, Baruch Shem Kevod Malchuto gup, toh, hiche jouse chu koi a hung kipan ham tile, Yaakov a hung kipan. Nam 12 ho chu Yaakov a hung kipan ahi tah jeh uva chu, gup gup a, Kohen pa, songkhol a kikoi ahi ti chu. Hiche ho jouse chu, Tetzaveh, i parasha u akipatna mong mong toh, akipatna sung hi ve leu chun. Khat, ni, verse 2. Verse 2 kah bou seh seh hi menorah thaomei na. Shemen chungchang thu, olive thao chungchang thu asei in tin, abana pat a pat chu. Verse ani na jou, athumna a kipatna chu, chaina gei, Bigdei Kehunah bou hitai chu. Amani chu ipi kijop man um kit ham ti chu. Menorah toh Bigdei Kohen chu. Hiche olive thao toh chu langa songkhol chul chu. Ipi kijop man um a chu teni chu parasha khat sunga um ham ti chu. Asei ta ngal ngal a, olive thao chu asei ta ngal a hijongle verse 10 beh in sei le kilom kit hin tin. Verse 2 kah bou asei kit nei chu. Akipat patna chu. ואתה תצוה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור להעלות נר תמיד. Phat seh a det jing jeng ding, na. Det jing jeng ding. Tantih neilou a, mitlou a, kide jing jeng ding chu, Am Israel te seipeh in nang comment bol in, an tudoh ding uvin ti chu. Shemen, olive thao. Sanat a kilhah pa ho. Hiche pa khu nan tudoh diu. Phat seh a thil kiti hi temporary khatvei a ding bou hi teng le nom e chu, bailam e chu. Na, hahsa lou hi le chu. Phat seh ding hung hi teng le mihem in kijou ji lou e chu. Hilou a. Tun jong, jingkah bou khu, jing. Friday ni bou khu na. Friday ni beh beh. Judon te dinga chu example a chu na. Friday ni beh beh judon lou in um ti. Hah lou e chu. Addict te dinga chu. Ni khat seh seh. Ahilou le, Sabbath ni beh beh beri chep lou in ka um ti hah lou e chu. Beri chep te dinga. Nung ho jou mama u chu na le. Hilou a. Ale hapta lhung kei a hin ngol ding hile, hin ti leu chun. Hah kit nei chu. Chijeh a chu khatvei seh seh ding thil hung hi teng le bailam e chu, nom e chu. Chuteng le chun, tua Shemen Zait jong chu, ipi jeh a Pathen in, Tetzaveh, ti ham ti chu, command bol in, ti chu. Apoimo tinten dan a sei chu. Adang ho a chu Truma, Vayikhu, Truma ti chu parasha masa chu hile chun alung in ape nom ta chen in hin pe hen ti chu. Ape nom lou chun pe lou ding hi ngai chu. Truma ho a chu na. Tu chunga pa hile Tetzaveh hitai chu, Tetzaveh chu ipi ham command bol in tin hi chu. Hil in, seipeh in. Tina hitai chu. Hijeh chun Truma ho chu hile chun khatvei Mishkan khatvei kisahdoh le kisahdoh hitai chu. Mishkan kisahna ding amanchah ding ho chu hin tu uvin ti chu Truma a chu na. Ahin tu uva hile khatvei seh seh hita chu. Alhinna hi khatvei atu lhing uva hile akisah le kichai ta chu. Tu be ding um talou chu. Tua Shemen Zait pa chu hile chun phat seh a mitlou a temple sunga ding pa hung hi chu. Hichepa chu hung hi teng le hahsa ji ti chu. Hiche a kona chu thil jildoh thei chu ipi ham tile Tehillim, Sam, bung 24, Sam bu umlou na. Bung 24, chang 3na a chu. Mi ya'ale behar Tzion, mi ya'ale behar Tzion, ti chu ngai kan vet di chu. Chaf Dalet. Mi ya'ale behar Hashem, umi yakum bimkom kodsho, ti chu. Koiham Pathen mol a kal dinga, na, umi yakum bimkom kodsho. Chukit le koiham ading den dinga, ti chu. Koi hung kal a, koi ding den ding ham, ti chu. Na. Hiche jeh a, hiche a kona jildoh thei chu ipi ham iti ahile, ner tamid iti pau banga chu. Phatseh a nahinkho nakhel got ngai e, ti chu. Nahinkho nakhel got dingin tin thil hahsa tah khat nabol jong chu. Khatvei kal a nakal got lou ding tin ahi chu. Mi ya'ale behar Hashem Tzion, ti chu. Pathen mol a kaldohna ding hi teng le, achaina teng le koiham ading den dinga, ti chu. Ti chu ipi ham iti ahile, step khat nalah ding. Khatvei lah a step som som nalah got lou ding tin ahi chu. Tun, example a chu, example a hin neng leng, lehavdil. Cigarette chep ho chun cigarette angol nom ahile, niseh a cigarette jang 20 chep pa chun angol nom ahile, khatvei ngol a pai jing ahile, ngol ding ahi chu. Ti chu ipi bol ding ham, 20 nachep ma ahile, 10 a ho khisuh hen ti chu. Na, hitobang ma a chu, nalunghanna, na thil jo lou, kikhopna jo louna, shiur na jo louna, Torah sim ding na jo louna ho jong chu, nidang a khatvei jo a na, khatvei bol a nabol ahile hahsa kit ding ahi jeh a chu ipi ti nabol ding ham, niseh le minute khat khat beh kipan in ti chu. Minute khat chu kipan jing in lang, na niseh a dingin. 7 by 7 na. Hinalou a, 7 by 7 tiu ji hinalou a. Tun, na nan toh chai ahile, minute khat beh. Niseh a, thon lou a, fail lou hila. Sunday a pat, Saturday chan. Hiti chun bol in lang minute khat pa chu, chuvang hi ka ngaina se tai nati teng le. Minute khat pa na ngaina se teng le, kal be in ti chu. Minute 5 ham. Hung kal be in lang, minute 5 chu nan ngaina se teng le, minute 10 a kal kit in ti chu. Tia chu minute khat pa chu nan bol, nan bol, nan bol, Behar Tzion, mi yakum ti chu. Amol le a chu koi ga ding ding ham ti chu. Minute khat pa nabol, nabol chu dinden pi in ti chu, chu. Chi pi in lang, dinden pi, dinden pi, dinden pi in lang. Chu tin tun mang ka det mong mong tai. Minute khat pa det mong mong jou teng le, minute 5 pa hung kaldoh pan in ti chu. Na kitah tah kit jong le minute khat um tho tho nalai tin ahi chu. Minute 5 pa na ka jo tah lou ahi jong le. Na. Chia chu khat pa hin dingden phot in lang, mi ya'ale behar Tzion. Koi ham Tzion lhang a kaldoh ding ti chu. Tahsa thu a chu, chulai Tzion lhang khu aseina hina chu jong le, lhagao thu a dinga David lengpa in mihem kipeh ding dan aseina ahi chu. Ale, hiti chu hin tin, ner tamid jong chu. Ner tamid chu ipi ham Pathen in ner adei lou hel ahi chu. Yam. Pathen a dinga ipi ner ngai ding la. Semen-zait ngai ding la. Ipi ham adei chu. Mihem te in niseh a training na kibol diu pai. Niseh a tantih neilou a ner tamid chu ipi ham ti ahile Torah ahi chu. Torah chu phatseh a de jing jeng uvin ati ahi chu. Thudang ho, truma ho, khuti ti dadang ho hung hi teng le chun mihem in alung ati ahile api nom chen in pi hen. Tia api in ti warning api tho lou. Tetzaveh tu chung parasha in Torah, menorah chungchang thu a vang chu tetzaveh ti comment bol in ti chu. Abol teitei ding uvin sei in ti chu. Teitei hi chu. Torah sim kiti chu teitei hi chu. Juda pasal hi a Torah sim lou chun halakha het lou ding. Halakha het lou ahile abol khel ding. Abol khel ahile ipi asei ding ham ama kilepna got chu. Het lou chu, het lou chu la, ti chu. Na dam lai ipi jeh Torah na sim lou, ti le ka het lou chu la, ti chu. Ipi jeh na het lou, ti le ABC ka het lou chu la, ti chu. Ipi jeh ABC na het lou, ti kisim lou chu, ti chu. Hung potdoh tho tho ti chu. Na sim lou le bai ti na het ding le. Na, jil ngai chu Juda pasal kiti chu. Ale chu jeh a chu Midrash Tanhuma in. למה הפרשה פותחת בנושא של שמן למאור? Tuchung i parasha u sung mong mong a kisei Bigdei Kehuna, Bigdei Kohen, Kohen pa von chungchang thu kisei na ngen hin tin ama chu i Torah u chun ipi in ahon am itile, ipi chabi a kihong am tile, Shemen a kihong ahi chu. Verse khat sung chang thu a bou kisei chu Shemen jong chu. Aban chu kisei be kit ta mong mong lou ahi chu. Ipi jeh a hiche a chu kipan ham. Ama a kikasur poi ti chu. Tuchung i parasha u toh akijop man umlou hila, ama ipi jeh a hung kipan ham ti Shemen a hi. Ipi jeh ham iti ahile, Hinak yafa ra'ayati itiu. Naja kha uvam? Shir HaShirim a. Hinak yafa ra'ayati, hinak yafa einayich yonim. Na, yonim ti chu. Hiche yonim. Yonim chungchang thu chu eihil nom u ahi ti chu. Shir HaShirim in. Shir HaShirim khu namo sim uva ahile, kadeinu chu amit ahoi dan chu nati mai thei chu. Kiti ahi chu. Hina lou a. Kadeinu hoi dan chu, asam hoi dan chu, ajol sel jing e ti chu. Mihem aseina hilou ahi chu. I lhagao u aseina ahi chu. Einayich yonim. Namit teni chu vakhu abang e ti chu. Vakhu mit abang e ti chu. Hiche vakhu mit teni chu vakhu toh ipi jeh a tekah ji ham iti ahile, Yona chu. Yona kiti hin. Yona chu ipi tia ipao a? Vakhu ham, vapal ham? Vapal. Vakhu na? Ale, vapal khu le ipi? Yona. Ani nia Yona hina chu. Vakhu na. Ai pi chu tale. Vakhu chu, hiche vakhu kiti hi vacha lah lah a vakhu kal a kita um poi ti chu. Tijeh a Shiloach HaKen mitzvah isei lai uva chun um diu ba ha. Naja kha na la, naja kha uvam? Shiloach HaKen vacha tui lah ding chungchang thu isei u chu. Vacha tui lah ding chungchang thu a khu vacha khun vakhu tui bou hi chu kila chu. Akine thei va bou hi chu kila khu. Gama pa ho kine chu ho, Juda ten. Atheng hin tin na. Vakhu. Jat ni um ve toh, ina pa um in tin. Gama pa hung kine chu. Atui tamtah thah ham, chu hon. Tile, vakhu hilou hina toh. Vapal hina toh. Tua kasei chu vakhu mong mong pa khu la. Vakhu mong mong khu hile chun, tui ni bou thah in tin. Tui ni chu khat chu achal hi a khat anu hi teitei ji chu. Amani hung kicheng ji hon nei chu. Atui teni khu na. Vapal. Ale, hiche a chu vapal hi, akitah dan dan chu anu hi, athi ahile na. Ajinu ham, ajipa ham, athi a khat lou, athi hon ahile, ama hi, atonsot na ji neilou a um ji tai ti chu. Chulai la ahoi, mi kheloni kisuh gam u ta chu. Tulai khang in ahu pha val ta le. Ale, hiche vakhu teni nupa jong hi akitah dan nan chu anu ham, achal ham, athi ahile na. Ahing jou jou chun ji nei talou hi jing ahi ti chu. Pasal dang numei dang akhoi talou momo ahi ti chu. Hitobang ma chu Israel te in jong Pathen dang nanei lou diu ahi ti chu. Nakitah diu, kajinu, kajipa nahi uvin, kei tailou Pathen dang nanei lou diu. Ti pa vetsahna jong ahi ti chu Yona toh Am Israel te an tekah na jiji hi na. Hiche a chu Hinak Yafa Ra'ayati, Hinak Yafa Einayich Yonim ti chu. Yona chu ipi ham aloupina iti ahile, Einayich chu Israel te vetsah ahi a, Yonim. Ale Yonim, Rabbi Yitzchak in, מישהו רוצה לקנות משהו, Mi khat a pat a hi chang na choh nom ham, ipi na choh nom ham ahile, example peh na vet ngai chu na hilou. Hilou ham. Thil bang na choh got tai. Na choh got, na thil choh got chu na het lou ahile, itobang ahi ding na het lou a iti na choh got ham ti chu. Hilou a. Khel thei, khel tah mong mong lou di. Na kom hung lhun kal si chu khel tah lou ding thil ahi ahile chun, na vet masat ngai chu. Na mu masat ngai chu. Mu masa lou a iti thil na choh di ham. Hia chu na mu masat ngai ahi ti chu na. Hitobang ma chu, ipi asei am Moshe Rabbeinu in Pathen koma chu. Pathen, Am Israel te tuchung parasha Moshe min kiphah lou pi chu na le. Hiam. Moshe min jao lou ahi chu. Moshe min khatvei cha jao lou ahi chu. Tuchung parasha hi. Ipi jeh ham iti ahile Am Israel ten bongnou lim ana hou uva chu Pathen koma hi ngaidam athumpi in Pathen, Mesifrecha, Macheini na Mesifrecha ti chu. Na lekhabu a pat in ka min noi mang in ti chu. Mesifrecha. Ipi jeh a Mesifrecha ti lou ham ti, Mesifrecha ti chu. Hiche ho jouse chu ahung potdoh na dinga chu, tua Yehuda in Israel gam a, Egypt gam a pohsui a hung uva chu na. Hung uva chu Yehuda hi na lou. Koi joh ham, Reuven joh ham, Yehuda joh ham. Yehuda jong kiphin hile kilom chu, apa koma chu na. Benjamin toh nei sol tha lou ngei ngei uva ahile, Benjamin chu kei achrayut noi na. Keima vetkolna noi a um ding ahi, lungkham hih in hepa ti chu. Chujeh a chu ve leu chun, Yehuda in hichan gei a chu ahinkho risk ape ahi chu. Kan nungpui lou ngei ngei ahile, ati chu na. Ipi ti asei ham ipa chu. Hia chu, hichan gei a chu ama hin, ama life hi risk ape hin tin Yehuda in na. Va an nungpuna chu na le. An nung thahna chu. Hin ana o. Return an bolna chu. Ama khut noiya, ama achrayut noiya. Hijing jongle Yehuda in asei a, aseidoh ahitah jeh a chu Israel gam lhun tokah kum 40 sung sese chu Yehuda gu hi akilih lele e ti chu. Athi nung jing a agu chang ho akilih u ahi ti chu. Tia chu genthei ahi ti chu. Ani ni. Chong chu hi a, man le. Ve leu chun ve tang. Benjamin chu anung thah chu na le. Anung thah vanga ipi jeh a thusei guilhung thotho ham ti chu. Chujeh a chu Moshe Rabbeinu in jong, nasun nachilhah te ho, Israel chate nanuimang sangin kamin nuimang in ti chu. Chujeh a chu tuchung parasha hi lhangpi in akinuimang ahi ti chu min chu. Ale Yehuda jong chu, tima hi chu. Masechet Ketubah chu. Masechet Ketubah Samech Bet na Rabbi Yehuda in, Rabbi Yehuda to Rabbi Yanai. Rabbi Chia katina. Amani hi Bet Midrash a hi gih den ji hon ahi ti chu. Hapta lhung kei kei a Torah jil ji hon chu in pha, in a pha ngai hon poi ti chu. Friday ni le bou hung kinungle ji hon ahi chu. Friday ni le na ji chate to Sabbath man ding ji a. A chu Friday ni hung kinungle jing kei ji hon chu, nikhat hi Rabbi Yehuda chu, Rabbi Yehuda chu hung kinungle gei e ti chu. Rabbi Chia chu in lhung ta, Rabbi Yehuda hung kinungle nailou, hung lhung nailou. Ati ahile atehpu pa Rabbi Yanai in. Na, Rabbi Yanai in avet na hile, Sabbath la lut mama ding hita. In hung lhung nailou. Chuphat chun ipi asei ham Rabbi Yanai in, alupna vel kol uvin ti chu. Ipi jeh a alupna vel kol ding kiti ham iti ahile Hilchot Avelut sunga hung kisei ve ta. Mihem athina jah jah le na. Mihem ahung thi thi teng le alupna hi vel kol uvin ti chu. Ipi jeh ham vang kahet dih lou pi chu. Vel kol uvin. Ati in tin Rabbi Yanai in. Avel kol uva ahile. Apet pet in chulanga Rabbi Yehuda chu. Athi hilou ahi chu. Tua Rabbi Yanai lunggel dan dungjuia chu mi tzadik khat chu la, Rabbi Yehuda chu la. Rabbi Yehuda mi tzadik khat chu la. Ipi ati le Sabbath aji toh, aji chate toh Sabbath mang lou, Sabbath mang dinga hung lou di. Hung teitei di hetsa ahin. Ahung teitei ding ahile tua Sabbath la lut ding hita, ipi jeh a hung lhung nailou. Thina tailou a, hitobang umlou ding ahi ti chu lunggel ahi chu. Aman agel sang val jeh a chu Rabbi Yehuda chu na. Hibanga aji chate poimo sa a, ipi khoh tah hung lhung lou ding la, ipi hung lou ding la. Ahung lou ding ahile chun, ahung lou ahile athi hitan na. Ahung ding ahile hung lhung ding dol ahitai ti chu. Chujeh a chu thi dinga koi chu. Thi hitante ti chu. Chujeh a chu lupna velkul uvin ati ahile, lupna velkul kiti chu thi jou nunga kivelkul ji bou hin tin hile. Rabbi Yanai in thucheng aseidoh jeh a, aseidoh jeh meimei jeh a chu, chulanga atupa chu thi ahi ti chu. Thi tahbeh chu, asei jeh a chu. Sei masang chu thi lou ahi chu. Asei a le hung thi pan ahi chu. Hichen geiya hi tzadikim te in thu aseidoh kiti hi Pathen in athona akoi ngailou ahi ti chu. Hijeh a chu Moshe Rabbeinu jong chu athucheng sei chu athona akoi lou ahi chu. Ale tzadik te in thucheng, akamcheng uva thucheng aseidoh hi thalchang tobang toh chemjam tobang ahi ti chu. India umte dinga jong thalchang na. India umte ho khu pamo louvin na chapa gap ati leu chun chapa gap ding ve chu. Ajeh chu ipi ham ti ahile, Israel a um ho hi ipi hi jing jong leu chun, itobang mi hi jing jong leu chun India um ho sanga na level u sang jo mama hin tin. Na le, hiam. Sang na kisah jou lou ham le. Na kigel nem val lou ham le. Kigel nem val jong apha poi tiu chu. Kigel nem val ahi jong le hopeless tobang kihe ti chu. Asan jo jeh a chu Israel gam nong lhun thei chu. Ale tun machal leu hen. Gaon Mevilna in, hitobang ma chu tua i thusei u ma chu. Thucheng kamcheng a, tzadikim ho kamcheng a thucheng potdoh hi aloupi dan sana tobang toh, chemjam tobang toh, thalchang tobang ahi iti bang uva chu, Gaon Mevilna te khu ahi, Gaon Mevilna kikhopna houin ahi, talit akisil a, kikhom u na. Akikhop uva ahile, akoma hin chapang khat hung tou e ti chu, Gaon Mevilna koma chu. Chapang khat hung tou in tin hi chapang pa chun achichit atou khum kha ahi chu. Chichit mong khu. Nai, talit gadol ho khu. Achichit mong khu ahin tou khum kha e ti chu. Rabbi Gaon Mevilna chu adin doh got na hile, achichit mong chu chapang pan atou khum phat chun. O, nao ti chu. O chapa. Kum 100 nahin ding ahi. Ipi hile ka talit chu eilhapeh in ti chu. Kum 100 nahin ding ahi ti chu. Kum 100 nahin ding ahi jongle, ka talit beh chu neilhapeh in ti chu. Chua chu chapang pa in jong, chapang pa apa chu hung loi chele ti chu. Boi, boi, boi. Rabbi pa chun nakoma ipi sei ham ti chu. Achapan jong seipeh chu. Kum 100 nahin ding ahi. Ka talit mong chu lha in eiti e ti chu. Chua chu Rabbi, chapang pa pa jong chun, ajing jing chun, ipi ti ding ham, kiddush abol e ti chu. Kiddush nehkhom na. Seudat mitzvah kipah val jeh a chu. Kipana val jeh a chu an nehkhom akou e ti chu houbung pumpi chu. Ipi jeh ham tile tzadik khat in thu asei chu lhing teitei chu. Gaon Mevilna chu eiho khang toh kinai ho ahi chu kum 70. Mi kum tampen kum 70 khang ahi chu. Na Pirkei Avot kisei chu na le. Kum 70 chan gei hin diu. Tampen a kum 80, 90 tiu na. Chu 70 na kalval ahile mi tzadik nahi tai chu. Chujeh a chu, Gaon Mevilna in asei bang bang a chu hiche chapang pa chu kum 100 hing ahi chu. Kum 100 cheh. Kum 98 apha a chu. Na, 98 apha a hi, ahung dammo pan e ti chu. Chu masang sese chun dammo kiti hepoi ti chu. Kum 98 apha hin ahung dammo in ahile alol hi ipi ham khat ati e ti chu. Hiche a chu hung na pan ahi chu. Hung na pan in tin hile, doctor te in avet uva ahile, ahing jou lou ding ahi tauve tipeh uve chu. Lhakhat lhani bou chance nanei tai tipeh uve chu. Doctor, nathusei chu adih mong mong poi ti chu. Ken kum 2 kanei nalai e ti chu. Kum 2 kanei nalai, najou jou nasei uve ti chu. Nathusei chu dihlou hile ahi ti chu. Ipi jeh o tia ahile, chulai a aneo lai a Gaon mi Vilna in, kum 100 nahin ding ahi ti chu. Tzadik ten thu asei kiti hi guilhung teitei ahi ti chu. Ahile hitobang ma chu tuchung parasha uva jong hi Moshe Rabbeinu min kiphah poh lou hintin. Ahile Moshe min kinoimang hintin. Alangkhat a ivet na hile, tuchung parasha hi Moshe a dinga aloupina pen hi kit ahi ti kit ahi chu. Ipi jeh o, Adar lha a Moshe, Adar date 7 a thi, Adar date 7 a peng ahi chu nale. Athi lha ahi jeh a, athi lha, Adar 7 toh Parashat Tetzaveh hi kinai teitei ji ahi ti chu. Adar date 7 jou ham, ahilouleh, Adar date 7 masang ham ahi, chu teitei ji ahi ti Parashat Tetzaveh hi na. Amani hi te front, back, front, back te kilhah lele hon ahi ti chu. Hitobang ma chu, ipi tia ahile, athi nikho anniversary na. Anniversary Sabbath beh chun amin kiphah poh hen lang. Adang dang joh chun kiphah poh da le kilom jo ahi chu. Hilou a. Nati lou, kilom jo lou. Kilom jo ahi chu. Tia le ipi jeh a parasha dang a amin kiphah poh a, parasha dang ho joh chun amin kihap da hen lang, tuchung parasha joh hin kihap jo le. Kilom jo ahi kiti intin, ipi jeh ham iti ahile, Pathen in tuchung parasha a hi Moshe Rabbeinu asuh loupi jo ahi ti chu. Ipi ti asuh loupi ham iti ahile, mihem imin u ikikou nau hi. Aharon, Moshe, ti ho na, Reuven, Gilad kiti ho hi, hiche ho hi mihem toh mihem kihetmat tona dinga min meimei ahi ti chu. Kihetna dinga, na, kihet tona dinga min hi bou hintin, lhagao hina pa akou poi ti chu. Lhagao hina pa seidoh lou ahi chu min kiti hin. Nang hina mong mong, na lhagao hina mong mong hin seidoh pa hi, koiman kou kha be lou ahi chu. Min kiti ho Aharon, Moshe, ti ho hi, leiset chunga tamtah um chu la na le hilou a. Aharon jong tamtah um, Moshe jong tamtah um, Reuven jong tamtah um. Ahile amin u kibah man man a chu ahinau jong kibang di. Kibang lou pi. Chuti a nang hina pa chu ipi ham. Nang hina pa mong mong hin koudoh a chu ipi ham iti le, ata. Nang. Tuchung parasha a ipi a kipan o. Ve'ata. Koi seina ham. Moshe seina ahi chu. Ata, hung kiti chu ahina mong mong pa. Napan nasah jong hilou, nanun nasahpi jong hilou, koimachan nasahpi jong hilou. Ata, chu nang nahi, na original chu nang nahi chu. Ata. Ata chu na original ahi chu. Moshe, Reuven, Gilad kiti ho chu le mihem toh mihem kikah kikouna meimei bou hintin, kihettohna meimei bou hintin. Ata hung hi teng le chun original mong mong ahi chu, chua chu tuchung i parasha uva hi ve'ata hung kiti teng le chun original pa mong mong, loupina mong mong pa, Moshe hina mong mong pa kiseina hita ahi chu. Moshe mong mong kiseina ahi chu. Amin Moshe chu koi phu o? Koi phu ham? Batia phu ahi chu. Pharaoh chanu phu ahi chu. Chu ahi chu. Mihem phu meimei bou ahi chu. Na hina mong mong, na penpi mong mong, na lhagao hina mong mong, nang dihtah chu, nang chu ahi chu. Ata. Ata thucheng, ata tia kikou chu, adih pen ahi chu. Chu nang hina mong mong ahi chu. Koima dang toh tekah thei lou ahi chu. Hilou a. Ata, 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 kiti thei soh kei chu ve ta vang. Nang kati le nang nahi chu. Hilou a. Nang kati chu ama hita lou ahi chu. Nang chu nang nahi chu. Nang chu nang nahi chu, nahi chu, nahina chu nahi nahi chu la. Hijeh chun nang chu nang nahi chu, hijeh chun original pen chu nang chu ahi ti chu. Hijeh chun tu chunga ahina mong mong a kikouna, Adam sunga Moshe Rabbeinu ahina mong mong a kikouna chu, tu chung parasha u ahi chu. Ve'ata. A rule isei u chu, parasha jouse, Torah in rule anei iti u chu. A rule chu ipi ham? Vav a hung kipat teng le ipi tiu tade? Vav a hung kipat teng le parasha masapa toh jopmat. Vehaya a hung kipat teng le apha ding. Vayehi hung kiti teng le, asi di hung um tin ahi chu. Asi hung um di tin ahi ji ahi chu na. A rule chu, Torah rule chu. Hijeh chun tu chung i parasha hi ipi a kipan am, Vav a kipan ahi chu. Vav kiti hi thil joptu hi ahi chu. Na, ve, va, ve. Ve chu eipao a le tiu. Kile thei lou ahi chu. Chule kiti hi thil jopmattu hi ahi chu. Hilou o. Thil jopmattu hin tin Vav a kipan ahi chu, ve'ata ti chu. Ve'ata ati ta ahile chun, ve chu ajopmattu hita ahile, parasha masa, Parashat Truma toh ajopmat tin hita ahi chu. Chuti le min jao chu la. Langkhat a dinga chu, mo gelgel te dinga chu, amin chu ajaosah lou popo hi, ama chu asunggil a chu ama kiseina ngen hi chu. Ve'ata tedaber, ve'ata tedaber el kol chokmei lev Israel ti chu. Ve'ata hakrev elecha et Aharon achicha. Koi seina la ata chu. Mose seina ngen chu la. Ata, ata. Hebrew pao a chu sim leu chun, ata dim jing ahi chu tuchung parasha chu. Ata tina jouse chu Mose Rabbeinu kiseina ahi chu kei chu. Ti chu tun Pirush nal deu khat alut tin chu tin le chaina. Pungkal khat hung lhing nailou pi chu lungkham hita. Ale tun, hiche Gaon Mivilna jou a chu lama davka beparashat hazot misifrecha ti chu, Moshe Rabbeinu in. Ipi jeh a, macheni na misifrecha, ka min chu na lekhabu a pat noimang in ati chu na le. Ati pa chu misifrecha. Misefer selcha tilou a, misifrecha ti chu aman in tin, misifrecha, cha chu kaf na, chaf, chaf chu ijat ham number a? 20. Na, 20 hin tin hitobang ma a chu parasha Bereshit a pat a nan sim, nan sim, nan sim ahile, tuchung parasha hi 20 channa ahi chu. Misifrecha ati tah jeh a chu, tuchung parasha khel khel a hi Mose kiminphah lou ahi chu. Ata a vang chu kiminphah a, Mose pen a kiminphah lou ahi chu. Ale, ti chu parasha, tuchung parasha khel khel ahi na hin tin. Tamid tetzaveh chal, beshavua shemoshe met. Chukit jongle Mose thina hapta sunga hi chu teitei ji in tin. Chida in, Chomat Anak lekhabu a chu ipi asei em tile Zohar lekhabu a chu, Zohar parashat, Zohar in parasha hi, Torah sunga parasha mong mong hi, parasha ijat mong mong um nahet uvam? Bereshit a pat a chai chan gei nasim uva ahile parasha ijat mong mong um am? Ha? 54. Napum uvam? 54. Na, 54. Abona hi 54 hin tin, Zohar lekhabu in 53 ahi ti chu. Ipi jeh ham ti chu, Maharam Abuhav in, ma pitom. Iti dan la, hoiten sim mong mong tang o, 54 chu la. 53 lou pi a. Vang Zohar lekhabun 53 ahi ti chu. Sim ta vang namit chang ta uva 54 hi ding ahi chu. Zohar lekhabun 53 ti chu. Chua chu Maharam Abuhav in, ai poi 54 chu la, ipi ati le nangin 53 nati ham ti ahile, ve leu chun. Zohar lekhabu in ipi ham asei nom chu iti ahile, Sabbath parasha kisimna jouse tin ahi chu. Sabbath ni le parasha kisim chu na le. Parasha Sabbath a kisimna ho tapou chu 53 bou ahi ti chu. Ipi ham Sabbath a kisim lou parasha iti le, Vezot Habracha. Devarim lekhabu achaina pen pen khu chu khu weekday a kisim ahi chu. Sabbath ni a kisim lou ahi chu ve leu chun. Na le. A Sabbath a kisim mong mong chu 53 ahi chu. Chu seina ahi chu Zohar lekhabu in. Ale, Vezot Habracha chu Simchat Torah ni hilou a kisim chu. Nakhon? Torah chun. Ve'ata. Injoi sei bang uva chu Moshe Rabbeinu chu. Ezekiel themgao jong. Na, Ezekiel themgao jong hi amin a kikou lou a, ata a khatvei kikou kha ahi chu. Mose seh seh hilou. Ahivanga chu, Yechezkel themgao a vang chu hile chu, ve'ata adam, ati chu. Ve'ata ben adam, ati chu. Nang mihem pa, tin ahi chu. Ati chu. Moshe Rabbeinu a chu hile chun, mashal a jao lou ahi chu. Ata chu, hi jing ahi chu. Yechezkel a chu hile chun, ata ben adam, ati chu. Nang mihem pa, ti ahi chu. Moshe a chu thengsel a kikou intin. Parashat Truma a chu Moshe Rabbeinu amin achaina pen a kiphahpuhna chu Parashat Nechoshet chungchang thu a chu achaina pen hung hi chu. Nechoshet ve'ata. Moshe mechubar le Nechoshet. Moshe chu hichun Nechoshet thucheng toh chun kijopmat ahi ti chu. Hiche topic a hi hung lelut ding uva ahile, i sot val ding hintin. Sabbath nia dingin khen utin na. Hiche Nechoshet chungchang thu chu. Ka sei hai a hi jong le in remind leu tin Sabbath ni le Nechoshet chungchang thu a chu. Ale tun Purim a i pat tah jeh uva chu Purim mama in chai leu hen. Purim nia hi ipi jeh a ju kidon, ipi jeh a ju kidon katin. Ipi jeh a an kingol ham ti chu Taanit Esther khu na. Taanit Esther chu iti ni ta Monday na. Ni lo. Monday chu Taanit Esther hi a. Taanit Esther hi apoimo dan chu ipi jeh a an kingol ham iti ahile Yom Purim ni le hin. Purim ni chu ipi toh tekah itiu ta de Yom Kippur toh na. Yom Kippur keh khat chu Purim ahi itiu chu na le. Hitobang ma chu Yom Kippur ni a chu genthei tah a chu vana bol a hi na kingaidam na na. Purim ni a chu pa kita na kipa a na. Ha pa na kipa a. Hi dingdol tah na kipa a hile. Na chonset jouse kithoidam e chu. Purim in athoidam jou lou chu. Yom Kippur in athoidam jou lou chu Purim in athoidam e kiti chu. Chuti hi ahile, ipi asei ham Satan in Pathen koma hi. Pathen, chuti ahile kei nei sem lou um talou pi ati chu. Purim hibanga ni loupi nasem ahile. Chonsetna jouse thoidam thei ding nikho khat nasem ahile kei nei sem lou um talou pi ati chu. Mihemte thengtho val diu ta chu la ti chu. Chujeh a chu ipi asei em Pathen in, lungkham hih in, pension nai pon nate ati chu. Na pension na ding kivat nalai e ati chu. Satan chu lungkham kei chu ka pension ding hitam tia hi. Pension lou seh seh ka neh khop jou lou ding hin tia. Lungkham kei ahile Pathen in lungkham hih in, akivat nalai e ati chu. Kum tamtah nanei nalai e ati chu. Na natoh ding dimset nalai e ti pe chu. Ipi jeh ham iti ahile, ven, Am Israel te in Purim ni le, ahi dingdol tah a taona ahin man louna diu. Purim nikho a taona hin keh a, akamcheng Pathen koma hin keh tapoupo chu Pathen in angaidam e ti chu. Lungtheng sel a kam keh tapoupo chu. Purim nikho a. Mitzvah nga ho sese nabol ding, mitzvah nga ho sese nabol chai chai le, Pathen koma lunglut tah a, kam nakeh ngei ngei ahile, nachonsetna thengsel a kisop theng ding ahi chu. Chuti ahile Satan kiphin ahi chu na. Hitobang ni loupi chu um ta ahile. Kei nei sem lou ipi um am ti ahile, Pathen in lungkham hih in. Hitobanga lunglut tah le kipah tah a, kavana sang tah a, ahung tao thei louna ding uva, mitzvah asuboi diu khat kapeh ding ahi ati chu. Ipi mitzvah ham apeh, eipeh u chu eisuboi ding uva. Ju. Yain. Ju ahin don ding uvin tin, mihem ten ju ahin don ding uvin tin, ju ahung kham teng ule, taona lam lam jong ahin gel phah lou mei thei u ahi ati chu. A kavana hung sang talou ding ahi ati chu, hung sang talou ding ahi ati chu. Chujeh a chu mihem te kichih thei ngai in tin Purim ni teng le, ju nadon ding ahile, nilhum ding kon le bou don tang. Mincha Gedola mang in lang, Seudat Purim. Na, Seudat Purim nephot nang ti chun. Ni hung lhun ni kon, nilhum, nilhan lang kai teng le khun. Ni hung dau teng le khun, chuteng le bou khun kipan pan pan le chun. Chu masang sese chu taona man nan mang in lang. Na, taona man nan hin mang in lang, Sam sim nan hin nei, hin nei, hin nei, hin nei in lang. Seuda Purim nan neh teng le bou chun. Ju don kipan pan pan te chu. Chuti lou ahile Pathen in hiche ju chu, hiche ju don pa chu, eisuboi diu mong a apeh ahi ti chu. I thengtho val louna diu. I thengtho val kit na hijongle, i len jing kit diu ahi chu, chu pha kit lou ding ahi chu. Seudat Purim chu Mincha Gedola jou lang teng le na. Pung khat pung ni lang teng le. Chuchu hin tin, chujeh a chu Taanit Esther pa chu ipi jeh a kingol ham iti ahile tua isei pau suboi louna dinga chu na. Hiche nikho teng le hin Satan in ichung uva tha anei louna ding le thu anei louna dinga hi anikho masanga advance a an kingol ahi chu. Taanit Esther nangol pa chun ajinga balagan um thei ding ho, boina um thei ding ho, dammona hung um thei ding ho jouse chu, chunia an nangol pa chun abona thoidam masat ahi ti chu. Ven ahi chu. Guard ape ahi chu. Security ape ahi chu. Bitokna kibol ahi chu. Bitok makif. Tzad gimel. Bitok makif na kibol ahi chu. Bitokna kibol hin tin, bitokna kibol pa chu Taanit Esther hi ding dol ta nangol ahile, Taanit Esther nangol lou va ahile, Taanit Esther ni le an nangol lou va ahile, Purim ni le jong don hih tavang. Nadon ngei ngei uva balagan um ding ahi chu. Taanit Esther ahi ding dol ta kavana nei ta a nangol ahile, ajing nikho teng le paomo lou a ju themkhat nadon ahi jongle, Torah hetna hung pot ding ahi ti chu. Chuti lou a, Taanit Esther nangol lou a, an nangol lou hila, Purim nikho teng le an ju nadon ahile, koi Torah thuguh pot mala la a, mi seisetna thuguh hung pot ding ahi ti chu. Hiche pa mong mong khu alim lim jong kamu pei lou chu. Hiche ho chu hung potdoh ding ahi ti chu. Hiche hung potdoh louna dinga chu Taanit Esther kingol ahi ti chu. Hichu hin tin achaina dingin, akhumkhana dingin. Megillat Esther hi isei ma bang uva chu Sefer akijih mong mong pa, a scroll mong mong pa a kisim ho bou kingai hin tin, alekhabu a kisim ho kingai lou ahi chu. Hichu chu nangai ahile, ngai ding tia mitzvah pan abulhit lou ahi chu. Hichu hin tin, Sabbath ni le Be'ezrat Hashem, bli neder, Pathen phatsah hi ahile, Megillah na, Megillah hilchetna hung sei u hitin, parasha toh kigom in. Hichen chu isei thei u hin tin, isei doh ho jouse chu Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Bul lama kana sei u ta chu. Adang um nalai ham? Ale tun, injo isei doh, isei bang uva chu, abul patna isei bang uva chu, Pathen in taopeh dinga isei ho jouse chu Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Thisa ho le adammo ho jong chu Pathen in damtheina eipe tahen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.